Качественный отдых за границей с турфирмой «Нева». Наш адрес – город Якутск, улица Ярославского, дом 19, телефон 707 084. Турфирма «Нева». Всегда удачный выбор. 2013 саатыр Хунтар манна бүтүн Саха сирэ Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс это кыс это уол бары биир сол Айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол Сэттэ күн бырайыак бүтэһик күнэ үүннэ. Ааспыт биэриилэр усталарыгар сэттэ улуустан сэттэ эр хоһуун уолаттар, сэттэ кыталык кыргыттар сэттэ күн устата Сунтаар кэрэ-бэлиэ сирдэринэн сырыттылар. Уонна тохтообут сирдэрин аайы араас моһоллору туорааһыҥҥа күрэстэспиттэрэ. Кинилэр айылҕа сокуонунан бары бииргэ олорон кэллилэр. Бүгүҥҥү биэриигэ үс бастыҥ ханыы Андрей, Нарыйа, Күннэй, Миша, Настя уонна Калистрат суперфиналга киирсиэхтэрэ. Биэрии сүрүн спонсора Тещин язык спортивнай туристическай комплекс супер экстрим күрэҕигэр үс бастыҥ ханыыны ыҥырар. Бүгүн Нева турфирма туруорбут Таилаҥҥа икки киһиэхэ путевкатын ким ылар? Айылҕа тулуур тургутуутун ким ааһар? Проекка 14 кыттааччы баар. Рудольф Спиридонов, сүрбэбиэс саастаах. Айылҕа харыстабылын үлэһитэ, Дьокуускай куорат. Андрей Захаров, сүрбалта саастаах. Охрана үлэһитэ, Сунтаар. Сергей Григорьев, сүрбэбиэс саастаах, Бүлүү улууһа. Калистрат Григорьев, сүрбалта саастаах, Суоппар, Дьокуускай куорат. Тимуджин Герасимов, сүрбэ саастаах, охрана үлэһитэ, Уус Алдан. Александр Иванов, 19 саастаах, студент, Мирнэй. Михаил Петров, 25 саастаах, студент, Дьокуускай. Анастасия Соломонова, 21 саастаах, студентка, Хаҥалас улууһа. Нария Филиппова, 21 саастаах, студентка, Сунтаар улууһа. Ульяна Собакина, 21 саастаах, студентка, Таатта улууһа. Ирина Кузьмина, сүрбэ саастаах студентка, Таатта улууһа. Анастасия Иванова, сүрбэкки саастаах студентка, Миннэй куорат. Күннэй Яковлева, сүрбэ саастаах студентка, Сунтаар улууһа. Тамара Иннокентьева, сүрбэ биир саастаах студентка, Сунтаар улууһа. Устье нэһилиэгэ улуус кииниттэн саамай чугас сытар, өрүс үрдүгэр турар бэйэтэ эмиэ дьикти кистэлэҥнээх нэһилиэк. Кэрэ бэлиэ айылҕалаах бэс чагдаҕа мындыр толкуйдаах урбаанньыт Виктор Ващенко «Тещин язык» диэн турбаазата үлэлиир. Манна Сунтаар эрэ дьоно буолбакка, республика араас улуустартан кэлэн көрөн, истэн, сынньанан бараллар. Үтүө күнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо! Ааспыт биэриигэ кыттааччыларбыт ураты кэрэ айылҕалаах Кэппэндээйи сиригэр-уотугар ыалдьыттаабыттара. Манна кинилэр эмтээх былыыгынан уонна сыыры дабайыыга күрэхтэспиттэрэ. Бу күрэхтэр түмүктэринэн үс бастыҥ паара супер-финалга таҕыста. Онтон бүгүн Сахабыт сирин сэттэ муннугуттан сэттэ холостуой кыргыттар, сэттэ холостуой уолаттар Сунтаар айылҕатын кытта алтыспыппыт сэттис күнэ. Бүгүн биһиги Устье нэһилиэгин спортивно-туристическай комплекс Тещин языкка кэлэн турабыт. Манна кинилэри, ол эбэтэр үс ханыы кыттааччылары кыайыылааҕы быһаарарга кинилэри күүтэр экстремальнай моһоллору туорааһын. Онон күндү көрөөччүлэр, көрүҥ, истиҥ уонна сөбүлүүр кыттааччыгытыгар ыалдьыҥ! 11 түһүмэхтээх экстремальнай күрэх бириэмэннэн сыаналанна. Кыттааччылары түһүмэхтэр аайы анал киһи кэтээн көрдө. Хас биирдии сыыһа-халты аайы биирдии мүнүүтэ эбиллэн иһэр. Онон бириэмэ көмүскэ тэҥнэстэ. Кыттааччылар бары күүһү-уоҕу, сыраны-сылбаны ууран туран киирсэр буолбуттарын бигэтик өйдөөтүлэр. Ханыылар уоннуу мүнүүтэ арытыалаан бардылар. А, маннык да. Буоллар атын сирин аала. Андрей, сразу улыбнись. Не согласна. Это главное. Күрэх түһүмэхтэрэ биир километрдаах иэннээх сиринэн тайыыр буолан кыттааччыларбыт туох ханна тиийбиттэрин рациянан уонна суотабай сибээһинэн олохтоотубут. Онтон оператор уолаттар бэйэлэрэ экстремаллар курдук сылайыыны-элэйиини эттэринэн-хааннарынан биллилэр, тулуур тургутуутун аастылар. Кинилэр кыттааччылар иннилэригэр-кэннилэригэр сүүрэ сылдьан устуулары оҥордулар. Ол ол барьерына кыһылыр боҕунан аннынан Аллара ууга түс. Ууга түһ. Ол айтынан кииреп баран. Даша! Андрей, тиий! Антон, маны да. Ылабын да, онно. Так, тарды. Соң баран тигитин окудук. Соң баран тигитин окудук. Сэттэ күн устата үгүс күрэхтэргэ инники күөҥҥэ сылдьыбыт ханыылар Нарыйалаах Андрей бу да сырыыга кыахтарын көрдөрөн бастыҥнарын өссө төгүл дакаастаатылар. Бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр, өйөһөр буоланнар кыайыыга кэллилэр. Сүрүн бирииһи Нева турфирма Таилаҥҥа икки киһиэхэ туруорбут путевкатын ылыахтарын ыллылар. Амыстаҥытын кыайар настройдаах кэлбитим манна кыайарбын эрэ эрэтим онтон бастыы конкурска удача хайаабыта эти балык хайаата диэн онтон уже онон онон уйдаран кыайан дальше больше диэн буолар буолла максималистпын эбэ кыайыахтаахпын дии саныыбын. Баарынан, баар баарынан кыйдым. Оны бу проект эйиэхэ туга аҕаллай холобура? Бу проект мне хаҥа хаҥа впечатленияны биэрдэ. Хаҥа дьону кытта билистим, Нарияны кытта билистим. Э, буну путевканы. Было интересно. Айккен бараҕат. Дьэрэ. Пидохут. Э, дьэрэ Нария, төһө үөрдүҥ? Ныр үөрдүм вообще. Оттон бастыгыта эмиэ кыйылаах дьиэппит. Онтон только куттанар этим той Айманар это. Туохтарым күүстээхтэр дии. Онон долгуйбутум аҕай. Бу хаамай ыарахан бу хааса быһыла. Тааста вообще эстеалым нэһиилэ үһүрэн кэллим. Отой кыйыктаахпын диэмин. Меха у парам еще түбэстэ дии санаатым. Это слепой жребий это. Мин кимини талбатам, кини да кинини талбата. Атын да ханыылар Күннэйдээх Миша, Настялаах Калистрат толору күүстэрин, уохтарын бары кыахтарын ууран күрэхтэстилэр. Түмүк маннык буолла. Нарыйа Андрей 1 час 2 мүнүүтэ, Настя Калистрат 1 час 12 мүнүүтэ, Күннэй Миша 1 час 13 мүнүүтэ. Кыайтарыы хаһан баҕара кыһыылаах буолар, ол эрэн санааларын түһэрбэттэр. Сэттэ күн бырайыак кыттыылаахтара бары бу сайын кэрэ кэмин олус интириэһинэйдик, умнуллубаттык, чаҕылхайдык атаардыбыт диэн үөрэллэр. Хайдах түһүмэх буолан ааста уонна манныгы кэтэспитиҥ дуо? Манныгы суох кэтэспэтим. Сложная была трасса бит, үчүгэй диэн били. Икки буолаҥҥын бэйэ-бэйэҕин өйсөһөн өйдөһөн барарын үчүгэй. Напарнигым Мой напарник. Америка бит олар полицейлер бит напарник нас делаем. Еще, еще, еще бай күрәгаст. Уонна то бу күрэх түмүгүнэн бэҥ хайда кытынным диэн аатыҥ уонна туох диэн аалаахын? Вот, конечно, чулууртан чулууру кытары киисэр еще. Ол курдук улаата бэйэм чулуу киисэбин. Гынан баран чуть-чуть бир бэйэм даҕаны мин даҕаны кыратык эмэһиннэ. Онно то куһаан били туохпут бир дьайар эбит. Так что эдэр ыччаттар Чэ олох диэн былаан ордук эбит. Эптэрэ Настя. Хайдаҕай? Ыарахан. Ай кыайка. Сен шей нормально эбит. Это ууннан барарга ыарахан. Ата торта шей. Туох ыарахаттары көрүстүҥ уонна кыыһын хайдах эн кэнниттэн ханулаһан кэлэн истэ? Кыыһым поситен кэл. Ата жина сүүрүхтээл үттэ. Киим гэстэал. Ата хылайда. Таһыннан аһыннан үрдүс. Оны ахар барды тентептер үтен студия. Туох да билер руктар диши. А, дальше тон. Туда кот бе жоннор жоннор көрмө юре алыс. Оту бу хетте күнтен хаама ыарахан ханнык сыһанаадын түһүмэҕи. Оттоон. Худа? Оттоон маар хаама ыарахан. Эйяхада. Таман түһүрэн киин кайында бу янып. Күрэх түмүгүнэн Тещин язык хаһайына генеральнай партнербут Виктор Ващенко бэйэтэ түмүктүүр бырааһынньыктааҕы остуолу тэрийдэ. Манна бүөмнээн олорон тэрийээччилэр уонна кыттааччылар аһаҕастык санаа атастастыбыт, кистэлэҥнэрбитин арыйдыбыт, оннооҕор тапталга билини бастакы уураһыы кытта баара. Сэттэ күн проект сыалын-соругун ситтэ, кыттааччылар бүтэһик күнү өр кэтэспиттэрэ. Ол эрээри бу күн тиийэн кэлбитигэр баччааҥҥа диэри бииргэ алтыспыт доҕотторун кытары арахсартан бары олус харааһыннылар. Очень много впечатлений. Я не думала, что будет так весело, так круто. Даже вообще очень все весело. Клевые ребята попали, слава богу. Ответственные, смешные, веселые. В общем, из 14 человек все-таки можно нормальную команду сделать. Даже так весело все было, особенно даже задание у нас. А самое трудное задание вот из этих дней? Это, конечно, корову доить для меня было очень сложно. Я это одолела, я это смогла, и я даже горда за себя. Ага, молодец. Да бэһиэлэ юмористическое элбэх юмордаах этибит. Ол иһин үчүгэй Оннуттан хаамай ыарахан күрэх диэтэххинэ мин санаабар били ууга үүрээһин, онтон били уу таһааһын баар буол ол хаама ыарахан диэхиним тоҕо диэтэххэ били туох киһи тыын эстэр түргэнник. Онто тохсооһун иһин били аадьы баран истэххэ киһи били тыын эстибэт били иһин чэпчэппитим ону. Мин бу проекттан элбэҕи кэтэспитим, кэтэстим ыллым, онтон элбэҕи ыллым диэххэ сөп. Холобур, Сунтаар улууга төһө да улахан тухары олордум гынан баран хаһан да ыгыаттаҕа тиийбэтэҕим, сороҕо да сылдьыбатаҕым, күүкэйгэ да сылдьыбатаҕым. Холобур, биир нэдиэлэ устата ойуурга биирдэ да хонон көрө иликпин. Аан бастакы опыт диэххэ сөп. Сылдьарга үчүгэй баай, балыктыырга үөрэнним, оһоҕоҥ оҥостуохха сөп эбит дии санаатым. Отонноон көрдүм, чотоннуурун отоннуур этим гынан баран сөбүлээбэппин. Тугуннум диэн отохсон көрдө бастакытын. Быдьаабыланным гынан баран та киэһин гынан үөрэнэн хэппыылаах. Унтаар иригер хаммастан кэллэм дии. Туох үчү бай айылхалаах эбит, тигин араана тууха, туката матката эмтээх бадараана үчү бай эбит. Онна туох нэдиэлэнэн хоно сылдьан палатканан Сииктээҕин, конечно, нырык кыһаан оҥоойулаах комар бөҕөтө. Комар буолду оҥоойу. Комар оҥоойу маннык үөннэ эригин. Ты үөрэммэтэх киһиэхэ нырык кыһаан гына тан үөрэннэхпит чиһи манна кэлэн. Көрдүҥэ элбэҕин тараһан бэйэм мунтаарым улууһурлар эрэн хорохтор билбэтэппин диэн хайда кыбыстаһанаатым. Ыныгы үчүгэй эбит. Оны медан киин туттанаатым боот оҕолор иннилэригэр. Онтон Тимофейдыын түбэспитиҥ төһө үчүгэй диэн аады? Онто Тимофей диэн наһаа табыллан хырты пыылаабата Тимофей. Үчүгэй. Сөтөчү хыртыбыт. Кистэм хайгы буола диэмин Тимофей уларты муҥата. Аха. Тапсан хырыттыбыт. Вот үчүгэй быһыылаах. Ол тухта. Биирди көстөр голарбыт этиһэн ылбыппыт онно олох. Хэпчэрэ Тимофей, эн хана. Ханам. Үчүгэй. Үчүгэй бэкке кэлэн ханньанным диэххэ айылҕа атахха элбэх элбэх билбэт сирдэрбин көрдүм элбэҕи көрдүм интэриэһиргээтим диэххэ сөп бу реалити шоуну салгыы хайдары олус үчүгэй эдэр ыччаттардан айылҕаҕа сыһыаҥҥа үөрэтэр оннук Хаама дьэ бу проекка эн туоххун боруобаланан көрдүҥ уонна бу олоҕуҥ бу кэнтэн туоҕа эбит уларыйыа дуо диэн? Это киһи санаатаҕына баҕарбытын баҕардаҕына күүскэ иннин диэки хардыы оҥордоҕуна табыллар диэн өйдөөтүм үчүгэйдик. Киһи ситиһэ маадана тугу баар ситиһэн сөп диэбит курдук. Холобурбуттан Мин бэйэм бу проекка кэлэммин элбэҕи көрдүм, элбэҕи биллим диэххэ. Уонна бэйэбэр хаҥаны арыйдым элбэх баайыныһап. Уонна бу Сунтаар диэн улууһун олус үчүгэйдик эппиккэ дылы чинчийдим, ыйыталастым, хайатын баһылыктары кытта көрсүбүппүт иһин ол иһин интэриэһинэй баахайдара. Онно уларытыы өттүнэн онто больше охвата буолара буоллар дьэ. Бу билигин бастакы буолан үчүгэй иһин бит куһаҕан диэбэппин. Үчүгэйин астынным. Аан маҥнай тэриллибит сонун бырайыакпыт табылынна. Бу сэттэ күн биһиэхэ тэрийээччилэргэ уонна кыттааччыларга айылҕа дьиктитин кэрэтин билиһиннэрдэ, саха сүрүн дьарыгар, үтүө үгэстэригэр ииттэ, үөрэттэ уонна үтүө, умнуллубат санаалары түгэннэри саҥа доҕоттору бэлэхтээтэ. Качественный отдых за границей с турфирмой «Нева». Наш адрес – город Якутск, улица Ярославского, дом 19, телефон 707 084. Турфирма «Нева». Всегда удачный выбор. 2013 саатыр жахыя Һунтаар манна бүтүн Саха сирэ Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс Сэттэ кыыс сэттэ уол бары биир суол Айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол Бэлэм бол охторго бэлэм бол барытыгар Эн уонна күрэх икки ардыгытыгар Айылҕа оҕото болаҥын алтыс бэйэҥ сана күүнэн Эн дьоҥҥо бэрис доҕордоһуу түмсүү биир ньыгыл табыс Калик бар онно истэҕин табарыс Эн мичэриҥ мехэ болар хоттуу Түүннэри көстөр тула мустуу Сэттэ араас улустан онно бары биир сыллаах бары хоторго.